¿Buscas un teclado que combine diseño, funcionalidad y una experiencia de escritura única? Te presento el Keychron K3 versión 2. Desde el empaque hasta el teclado en sí, la calidad se siente en cada detalle. Un diseño ultra delgado, teclas mecánicas intercambiables y una iluminación RGB que eleva tu espacio de trabajo. La diferencia, escúchala tú mismo. Así suena mi teclado anterior. Y ahora, mi nuevo teclado. En resumen, el teclado Keychron K3 versión 2 es calidad, diseño y tecnología, todo en un mismo teclado. Si te gustó este unboxing, deja tu like y comenta qué tal te pareció y sígueme para más contenido como este.